Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café.
Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café.
Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café.
Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café.
Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café.
Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro, louro quer café. Pedro, ô Pedro, bom dia, Pedro. Pedro, ô Pedro,